Ten dzień był mroźny, ten dzień był ponury, bo uchadzali ludzie, a nad nimi czarne chmury. Historia jest prawdziwa, choć trudno dać jej wiary. Rozegra się Wigilię i ktoś otrzyma karę. A kara będzie straszna, chociaż w świątecznej porze. Tę karę każdy z was także otrzymać może. Gdy będzie postępował nikczemnie, to duchy go nawiedzą. Wytkną mu jego wady i wiele opowiedzą. O jego złych uczynkach, o złym postępowaniu zjawić się mogą duchy nawet przy śniadaniu. Nie tylko wszakże w nocy mogą pojawiać się zjawy, załatwiać pola setki i sobie znane sprawy. Zbliżały się już święta. Był gdzieś 23. Pan Scrooge przekąsem rano zwołał swoje dzieci. Zasiada więc do stołu. Stół smutno zastawiony. Oj, dużo jeść lubili, odkąd skurczył bez żony. Biedaczka już odeszła i pewnie jest już w niebie. Przed śmiercią jej tragiczną Scrooge bał tylko o siebie. A skąd był on strasznie? A jakże on paterny? Dopiero nic wieki nie był zbytnio biedny. Nieboszczka już wytrzymać tak tego nie zdołała. Stanęła na parapet, w pokoju odleciała. Tamto straszne zdarzenie niczego go nie uczy. On ciągle i bez przerwy nienawiść swoją tuszy. Zjadać bachory, bo szynka kosztuje. Ty dziś jesz sam chlebek, wszak dostałeś dwóje. Ty z kolei wczoraj zjadłeś mój deserek. I więc za to tylko obliżesz papierek. Po śniadaniu szybko zmykać do roboty. Jak nie przyniesiecie stówki, będziecie mieć kłopoty. Szybko do pracy. Na chwałę ojca swego. Musi z waszej pracy starczyć do pierwszego. Ależ tatko, jak możesz tak korzystać z dzieci? Całe moje dzieciństwo na pracy przeleci. Inne koleżanki barwią się lalkami. A ja codziennie kazam zarabiać z chłopcami. Czyszczę ludziom buty, pomagam też w sklepie. A nasza rodzina? Bidy wszak nie klepie. Gdyby mama żyła, by nie pozwoliła, bym w moim wieku do pracy chodziła. Jak śmiesz wspominać matkę? Przecież tu nie wróci. Jak będziesz pyskować, na tuś urlop skąd. A ja już nie mogę mieć tych aut na stacji. Nawet w tamtym roku nie miałem wakacji. Pracuję od rana do świtu codziennie, a tobie wciąż mało. Wyglądasz nikczemnie. Kara ciebie spotka na statusiu drogi. Po co ci ta forsa? Nie jesteś ubogi. Nie twoja to sprawa, idź już do roboty. Z tymi bachurami mam same kłopoty. Pracować się nie chcę, a praca to cnota. Chcę nas wyparuje i zęba głupota. Czyżbyś tak o czymś zapomniał? To końcówka grudnia. Można brzec finał. Idą przecież święta, jeszcze nie gotowe. Wszystko z państwa puści tylko na mą głowę. Ojka nie kupiona, karp wstawi jeszcze pluska. W portfelu świeci zeszłoroczna łuska. Idą święta, tato, wigilia za wasem. Zaraz was pogonię, nie przesadzasz czasem? Świąt żadnych nie będzie, szkoda mi pieniędzy. Teraz chcą świętować, a potem żyć w nędzy. Niech każdy z was teraz zapamięta, że z kluczowym dniem wszystkie święta. I tak to Scrooge pożegnam nadzieję na rodzinne święta. Zobaczcie, co się dzieje. Ledwo dzieci wyszły do pracy jak co dzień. Ktoś do drzwi zastukał. Może to przychodzie. Kogo tu niesie faceta, kobietę? Scrooge nie miał dziś chęci na żadną wizytę. Nikogo tu nie ma. Wszyscy wyszli z domu. Proszę tu nie stukać, bo otworzyć nie ma kogo. To otwórz, skoczcie beku. Panie Boże, uwierz. Uczciwie codziennie pracujesz. Chcę ci coś pokazać. Nie bój się mnie wcale. Będzie znów szczęśliwy, tak jak w karnawale. Chodź więc tutaj śmiały. Mów, co się tu sprowadza. Czemuż dziś wędrowiec do mojej taty chadza? Co ja widzę, ty kimże jesteś? Człeku! Ja mnie człowiek żywy. Umarłem pół wieku temu. I pokuta to moja, że wysyłałem mnie do gnoja. Jakim ty się stałeś już przed ćwierć żony? Diabeł w piekle bracie, chroń ci pokłon. Twa dusza stracona. Jesteś potępiony. Lecz jeszcze zabiorę cię dzisiaj w twoje rodzinne strony.
Przestań mnie tu straszyć. Nie lękam się wcale. Chodzisz mnie zabawą, tak jak w karnawale. Teraz mi po piekło chcesz wystraszyć w drodze. Nie boję się ciebie. Mam broń tu przy nodze. Tylko ja nie wierzę, nie ma takich stworzeń. Żegnaj się więc z życiem. Umrę z nich w pokorze. Zręce. Kulka dopada, lecz żywa rodzina. Jakaż tego cudu może być przyczyna? Ducha przeszłości nie uśmiercisz kulką. Gdzie się wychowałeś? Na podkorze bulką? Poznałeś dzieciaka, wesołą maminkę. Zaraz jego tata, mi się tu choinkę. Wszyscy się kochają, rodzinka szczęśliwa. Czy poznajesz ten dom? Ty gnido leniwa. Chodźcie, dziadki moje, dość tego hałasu. Patrzcie, co przynoszę do was prosto z lasu. Chociaż troszkę biednie jest dziś w naszej chacie, święta się odbędą. Chcecie? No to macie. Zobacz, marzoneczko, cóż jeszcze przynoszę? 4 kilo karpia i grzybów 2 kosze. Mężu mój drogi, oczom nie wierzę. Nie wie jednak ojciec, słuchamy pacierze. Już zmartwiona była, że została pusta. Chodźmy tu całe jedno cudowne usta. Dzieci, wasz to jak zwykle daje rady. Czerpcie zawsze z niego w życiu swe przykłady. Pieniądze nieważne, kiedy miłość jest w domu. Święta się należą nawet byle komu. Wbierać choinkę, ja się przygotuję. Wasz to jak zawsze na piątku się spisuje. To ma być mój ojciec. Wcale nie pamiętam, aby takie piękne były nasze święta. Przytachał choinkę, ryb gdzieś naobił. Co mu przyszło z tego, kiedy nic nie robił? Stracił wkrótce pracę, matka nam umarła. I cóż z tej wigilii? Choć nie była marna. Cieszyć wcale ja się nie mam tu z czego. Cóż to jest za swoje żyć? Cóż to pierwszego? Gdyby ojciec wiedział, że matka umiera, gdzieś się wtedy głupi do sera. Tak uważasz, bratku? A mylisz się może. Słuchaj, o czym rozmawiali, gdy poszli na łoże. Ta wigilia zawsze będzie w mej pamięci. Chociaż bardziej boli, chociaż bardziej spędzi. Wiele czasu razem nam już nie zostało. Może jeszcze miesiąc. Nawet to za mało. Co by nasze dzieci zawsze pamiętały. Jaki dom radosny, jaki dom wspaniały. Co jest ważne w życiu, jak czas nam ucieka. Będę na was patrzeć, chociaż już daleka. Nie chcę ja odchodzić i żegnać bez złości. Ostatnie na święta. Chcę umrzeć w radości. Czyżby ojciec wiedział, że matka umiera i radosne pieśni śpiewał po cholera. Wiedział, że nas czeka. Nic nie dał po sobie, chociaż przecież wiedział, że matka w chorobie leży, niebawem duch już z niej uleci. Czyż oni w ogóle kochali swe dzieci? Nie rozumiem wcale, co mi pokazujesz. Po cóż na cierpienie jeszcze mnie skazujesz? Powiedz proszę! Zniknęła ta objawa. Czy to se mną może przecież? Nie zabawa. The snow in a one horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Nie ma przecież duchów. Dziwne me widzenie. Chyba szybko muszę odpocząć drobinkę. Pójdę więc do łóżka, poleżę z godzinkę. Nie na spanie wszak pola. Czasu mamy mało. Czy widziałeś już wszystko? Czy ci się zdawało? Otwieraj, czym prędzej czeka tu na ciebie. Odpoczywać będziesz w piekle albo w niebie. Kogo znów licho do mnie dziś przynosi? Nie wchodź do mej chaty, gdy cię nikt nie prosi. Po co tu przybywasz? Idź, gdy cię nie trzeba. Nie straszy ci piekłem, nie obiecuj mu nieba. Zamknij oczy, starcze, nie macie już w domu. Popatrz w jasność, co uczyniesz komu. Wszak to jest mój domek, poznaję pokoje. Tylko jakoś dziwnie przyznam, że się boję. Dzieci tak jak co dzień, a jednak inaczej. To chyba sobota lub niedziela raczej. Czemuż tacy smutni, czemu tak stroskani? Twoim zachowaniem są rozczarowani. A jednak próbują, choć to trudna sztuka, każdy swój skarbonic choćby grosza szuka, bo uczynić święta, tak jak to wypada, być dobrym człowiekiem, wszak to nie jest wada. Jakie znowu święta, wszak nikt z nich nie pragnie, by wydawać grosze wszędzie, gdzie popadnie. Tak ich wychowałem, nie są tacy próżni. Przecież ta Wigilia niczym się nie różni od dni zwykłych, pracowitych, takich jak należy.
Nikt z nich wszak w świąteczne bzdury już nie wierzy. Popatrz sobie, głupcze, jaka radość w domu. Nie jesteś potrzebny chyba tu nikomu. Siostro, bracie, chodźcie. Ty czemu płaczesz? Gdyby mama żyła, byłoby inaczej. Mama w święta zawsze w kuchni się krzątała. Serdecznym uśmiechem wszystkich nas witała. Przecież ludzie po to święta wymyślali, by choć raz w roku wszyscy się kochali. A u nas, gdy mama już nie wróci, to ta ciągle i tylko się gdzieś kłóci. To mu nie pasuje, tu pieniędzy mało. Gdyby się uśmiechnął, czy coś by mu się stało? On nas już nie kocha, wciąż wykorzystuje. Naprawdę tak myślisz? Naprawdę tak czuję. Czemu się przejmować tym brakiem człowieka? Kiedy tu przychodzi, nikt nie przyjmuje. Mazę, czyli tylko wszyscy dorośniemy, gdzieś daleko z tym sobie wyjedziemy. A stary nie siedzi w swoim pięknym domu, gdzie nawet herbaty nie ma podać komu. Teraz szkoda łez twoich, nasza siostro. Prowadź, Wigilia za pasem, wszystko trzeba szykować. Wigilia? A jak to? To ta zły się stanie, jak wróci przykładny sporządzie na blanie. Gdy wróci, przecież nic mu nie powiemy, że my tu przynajmniej normalnie życemy. Stary wieścic nie musi, ja się wszak nie zdradzę. Tu będziecie w myśli, że ona ma władzę. Mam tu garbia, sąsiad od dobrej zapłaty. Idziemy sobie wszyscy, pardon, te staty. Ja mam kutię, sąsiadka mi dała. Podzielmy się wszyscy, nie z jedna zakała. Teraz, moi drodzy, z tego zakatonego, wiemy kilka prezentów. Starszy dla każdego. Cały rok kupcowi grosze podbierałem. Całkiem wysokie na nas uzbierałem. Czym jest Wigilia? Bez sianka, opłatka. Zawsze namawiała nasza dobra matka. I choć tato nie pozwalał do kościoła chodzić, nie słuchałam go nigdy, muszę ciągle zwolić. Lecz udało się. Opłatek? Niosą do domu. Złóżmy sobie życzenia, nie mówmy mu w domu. Siostro droga, bardzo życzę tobie, byś stanęła rychła tatuśka w grobie. Byś mogła z tego życia trochę użyć, a nie ciągle tylko temu panu służyć. Bracie mój kochany, ja życzę tobie, byś nie musiał słuchać tego, co on ci powie. Jego słowa przebrzmią, on odejdzie w piekło. Oby tak się stało, jak się słowo rzekło. A ja się, moi kochani, choć to grzech być może, byśmy już za rok o tej samej porze żyli tylko razem. Myśląc wciąż o sobie i żeby nasz tatko cało leżał w grobie. Bierzmy się za ucztę, tata zaraz wraca. Znowu będzie wiadomo, praca. Twoja widzę, wszak nie moje są to dzieci. Kto to widziałby ojca traktować jak śmieci? Przecież się to wszystko dla nich ciągle czynie. Twoja egzystencja szybko wszak przeminie. Twoje dzieci chyba już się nie kochają. Zobacz, jak się pięknie czas skręcają. Jesteś niepotrzebny, czyż nie widzisz tego? Zbyt jesteś patrzony w swoje własne ego. Życia jeszcze wiele bratku nie zostało. Myślisz, że go dużo, lecz może za mało? Dzieci twoim bowiem nigdy nie odzyskasz. Cóż się dzieje, starcze? A śmiechem nie tryskasz? Powiedz, że to jest kłamstwo. To jest jakaś mara. Cóż powiedzieć mogę? Spada, no to nada. Oh, if fire is too long and one horse has been slain. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon this fanny bride was seated by my side. The horse was mean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drift and bank, and we jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. To jest niemożliwe. Źle się dzisiaj czuję. Tak, to moje zdrowie. Wokół coś miękuje, jakieś mam omamy. Wcale nieprawdziwe. Przecież to wszystko nazbyt niemożliwe. Teraz ja tu wpadłem, nie spaskuj gaci. Kimże ty jesteś, zjawo nieczysta? Ja mnie z duch przyszłości, był komunista. Chodź też ze mną, bo czasu niewiele. Od
12:05 muszę być w kościele. Ale zanim tam wrócę, coś jeszcze ustalę, co cię czeka w przyszłości, niedalekiej wcale. Chodź, czas ucieka. Nie masz go zbyt wiele. Ja się dzisiaj zmienię. Zobaczysz mnie w kościele. Jakoś ci nie wierzę. Straszna z ciebie gnida. Chodź, popatrz. Może ci się przydać. Jest dopiero rok po mojej wizycie. A ty, bracie, kończysz swoje życie. Wypadek przy pracy? Często to się zdarza. Od lat pańskiego nie widziałeś ołtarza. O, popatrz, zaraz tak z ciebie uleci. A i wszystkie są dziś z tobą twoje dzieci. Lecz o czym rozmawiają? Już się dziś nie śmiejesz? Usiądź, jak usłyszysz, na pewno zemdlejesz. Wiesz co, bratu? Masz tata umiera. Jakoś mi wesoło. Wesoło jak cholera. Ciszej, moja siostro. Ja jeszcze raz usłyszę. Zostawmy go w spokoju. Niech umiera ciszę. Tyle męk i krzyw ojciec nam przysporzył. Żeby tego teraz jeszcze nam nie ożył. Koniec basta. To nie nasza wina, ale niech do piekła idzie ta gadzina. Ty tylko numrze? Zaczniemy żyć jak ludzie. Nikt już nas nie będzie traktował jak piesków w figurze. Chociaż odmiera, jakoś mi nie szkoda. Jeszcze sobie poradzę. Jestem jeszcze młoda. Majątek podzielimy. Ja to się nie przyda. Nie zabierze grosza ta pazerna gnida. Ostatnio go nie ma. Czyżby ksiądz go nie znał? Teraz to wspaniale będzie nam się żyło, gdy już nie ma kata. Nie trzeba go żałować. To bestia, nie kata. Powiedz, że to kłam, to zachowam muszę. Sorry, nie ma czasu, chyba spadać muszę. Zrobię wszystko. Powiedz, że Boże się uda. Nie ty, Boże, wierzyć w cuda. Wszystko zrozumiałem, sikałem się w spodnie. Proszę, że wszystko udowodnię, wszystkim wynagrodzę. Dzieci ci nie wyjdą. Ślepym głupcem i z końcem ponad miarę. Proszę mi, wybaczcie, przyjmę każdą karę. Zmienię się, od dzisiaj będę i słowo. Pozwólcie, że zaczniemy wszystko dziś na nowo. Kocham was, lecz okazać tego nie umiałem. Ale mi się codziennie kochać się starałem. Myślałem, że dobrze dla was postępuję, lecz czego się dotknę, zaraz to upsuję. Nauczcie mnie kochać, chcę dawać od siebie. Nie zależy mi, czy będę w piekle, czy też w niebie. Pragnę, byście tylko spróbowali. Jesteście wspaniali. Jesteście tacy mali. Kiedy mnie odrzucisz, zrozumiecie. Tato, pierwsza gwiazdka świeci na niebie. Siadajmy do stołu. Wybaczamy wszyscy. Jesteśmy sobie w tacy miejscu. Zawsze cię kochaliśmy. Chodź, pami, oczywista. Jesteś naszym tato. To rzecz oczywista. Nigdy wierzę, że nie przestałem w ciebie. Mama je wspierała, już dawno w niebie. Dałem się już tylko, że nic nie rozumiesz, że nic nie czujesz, że kochać się będziesz. Lecz Bóg cię uleczył. Uczynił to w święta. Twoja dusza nigdy nie będzie przeklęta. Takie oto cuda często się zdarzają. Wigilijny wieczór, wyduchy, głosy mają. Now the ground is white, just take the ground you're